Bienvenidos, bienvenidas una semana más aquí al Frikivisor. Esta semana vamos a hacer un... Editor... Editor... No estoy enfadado, editor. ¿Ven? Pero... ¿qué cojones? No. No. No, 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 no. Visionarios, tengo un fantasma enfocado, antiterminal y repetidor. Un ente omnisciente de clase 5 en mi guardilla. Y no contento con eso, encima... Me ha moqueado. ¡Qué asco! ¿Pero quién me mandaría a mí a hacer un unboxing de cazafantasmas? En fin, os dejo con la intro y me cambio, ¿vale? ¡Qué asco! Por suerte tenía este libro para identificar a mi ente y para que me ayuden a erradicar el ente tan molesto que tengo aquí en la guardilla, me he traído un conjunto de figuras de cazafantasma de la Plasma serie. Así que vamos a abrirlas y echar un vistazo porque creo que este unboxing va a ser cuanto menos inquietante. Uno de los detalles que más me ha gustado de la figura de Stan es precisamente que venga con sus gafas de escanear independientes. Pero también me llama mucho la atención lo bien que ajustan con el tupé para incrustarlo aquí con el pelo. Eso le da bastante fijación a lo que son las gafas. Esta figura también tiene la particularidad de que aquí te viene con un gancho, cosa que las otras figuras no vienen. Bastante curioso y supongo que será por si quieres coger y engancharle las gafas aquí abajo. Pero ya os digo que es algo que no viene con las otras figuras, así que supongo que será por el tema de las gafas. Pero vamos a ver las otras figuras exactamente y vamos a ver qué cosas buenas y malas tienen. La figura de Dana Barrett, soy la guardiana de la puerta. La verdad es que me sorprende en cuanto que sí que le encuentro un parecido muy razonable con el de Sigourney Weaver. El traje está bien esculpido, bien detallado, la cara me gusta, no le encuentro ningún pero que poner a la figura. Fijaos en el detalle de la figura que tiene este movimiento de cintura. Tic, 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 tic. No, en serio, es muy buena figura, me gusta mucho el parecido. Daos cuenta que no es un personaje héroe de los que podríamos llamar top, sin embargo, pues la tienes en la colección y luce mucho. Además, muy inteligente de la marca porque con la figura venía el torso de Vince Clortho, que a lo mejor pues resulta no era tan llamativa para la gente para que la comprara. No, Dana. Solo Full. Gozer el viajante vendrá en una de las formas preescogidas. Está muy detallada, me ha gustado muchísimo lo que es la textura del traje, los ojos tienen muchísima flexibilidad como podéis ver. Oye editor, ¿tú crees que le podías poner un efecto así sonoro que suene a cazafantasmas? Me estás tomando el pelo, ¿verdad? Ese no, tío, el copyright. La figura de Seymour, el cuarto cazafantasmas, que aunque es un personaje que en las películas antiguas yo tenía la sensación que le habían puesto un poco de fondo, lo cierto es que me gusta mucho que las últimas películas le dieran tanta importancia. De hecho es como el nuevo propietario de los cazafantasmas. Cosa buena de esta figura, pues aparte del parecido obvio con el actor, que te viene con el rayo para la mochila de protones, cosa que con el resto de las figuras no viene. ¿Por qué? No lo entiendo, porque todo el punto de las figuras de cazafantasmas es precisamente hacer la coña de no crucéis los rayos, ¿no? Pero en este caso solo viene con esta figura. No sé si lo han hecho como un plus para venderse más porque pensaban que a lo mejor esta no era tan popular o qué, pero vamos. De todas formas, si tienes los cazafantasmas, tienes los 4 cazafantasmas, no solo 3, ¿no? O eso al menos pienso yo. Yo tengo las 4. ¿Cuáles compraríais vosotros? Y no sé si es por los bizcochitos o por qué, pero Spengler fue mi personaje y es mi personaje favorito. Me gustó muchísimo el homenaje que hicieron en la última película con el tema de que el actor había fallecido y cómo fallece el personaje, ¿no? Que al fin y al cabo salva a toda la humanidad. La figura, aparte del enorme, pero enorme parecido que tiene con el actor, yo creo que es la mejor que he visto en cuanto a esculpido y que se parece a un actor. Me gusta mucho el detalle de que tú puedes coger el medidor PKO y colgárselo en la cintura. Viene con un pequeño agujerito y aquí un pequeño puntito que tú lo puedes ajustar e introducirlo. Otro detalle que me ha gustado mucho es el tema de las gafas. Las gafas no van sueltas, con lo cual van en el propio esculpido de la cabeza. Con lo cual, ¿qué quiere decir? Que este complemento no se te va a perder y dado el tamaño que tiene es una muy buena opción de producción. Si tuviera que elegir una de todas las figuras del set,
esta sería sin duda mi primera opción. Bueno, y a lo mejor yo con los años me estoy volviendo más tonto, pero hay cosas que no entiendo. Y es que, por ejemplo, tenemos la figura de Peter Beckman, yo creo que el cazafantasmas más popular de todos, y que viene con complemento con una de las trampas de cazafantasmas. Ojo al tamaño, aquí es para atrapar fantasmitas. Pero el caso que me ha llamado la atención es que realmente la trampa no la puedes colgar del cinturón, porque el cinturón que tiene Peter Beckman es muy parecido, o vamos, es igual al que tiene Egon, con lo cual sí puedes conectar el medidor PKO, pero no puedes colgar la trampa del cazafantasma, así que no hay forma de conectarlo o dejarlo en esta posición. Algo que en mi opinión, si viene la figura con este complemento, lo suyo sería que pudieras unirlo de alguna manera. O, vamos, yo no sé si a lo mejor lo pondré luego con algún imán o lo dejaré en la mano, bueno, ya lo veré, pero me parece un detalle que, ya os digo, no sé si hay alguna otra forma de colgarlo o qué, pero yo no lo he encontrado, así que si lo sabéis, por favor, dejadmelo en los comentarios e iluminadme. Y como bien sabéis, en cada una de las cajas venía una parte para montar el personaje de Pink Clortho, o uno de los perros malignos, satánicos, demoníacos que aparecen en la película, y la verdad es que el tamaño impone, es una figura bastante grande, como veis tiene bastante articulación, también lo que es el tema de la cabeza, y bueno, la pintura no está mal, aparte de que es un color grisáceo, pero aquí tiene como un tono plateado, y los ojos, bueno, sí me hubiera gustado a lo mejor hacerle un tono más, un toque pequeño brillante, ¿no? De como que se nota que tiene como una luz interior, o la bombilla que le tenían puesto en el prop original. La boca se puede mover también, se abre y se cierra, y el cuello pues tiene su flexibilidad. De esta wave me falta el personaje de Tully, que venía aparte con el otro perro, pero es muy difícil de encontrar y no tuve la oportunidad en su momento de poder comprarlo, así que de momento me quedo con el set de los 4 cazafantasmas de Gozer y Dana Barrett, pero yo creo que es un muy buen set. Como conclusión, deciros que si os gusta Cazafantasmas y buscáis un grupo de figuras que no se os salga muchísimo de presupuesto, tenéis otras figuras que sí son más bonitas, más grandes quizás, pero son en otra categoría de precios, os podría recomendar esta plasma serie de Hasbro porque son muy bonitas de exponer, están bien hechas, el personaje de Pink Clortho es un plus que se le agrega a la colección y os hará muy felices si queréis ponerla en vuestras estanterías. Y hasta aquí el vídeo de esta semana. Si os ha gustado, por favor, dejadlo en los comentarios, suscribiros y darles un buen me gusta. Nos vemos la semana que viene con un nuevo vídeo. Adiós, visionarios.